бүгін келеге команда еді қыт. Алқыштар! Сәлем, достар! Сіздің алдыңызда еті қыз КВН командасы! Құрқап, тішіріп, қайнатып, қайстырушыларға ашатамыз! Біздің командалар бүнде әрі шулай. Ирізер, икеледі. Шулай етіп, еті қызман таныштыру өтейім. Жай, атяда кем? Кәдің алдыңызда Мираша, ма Мираша? Әгер де Башқұртыстанда «Титаник» фильмі түшірхәлер, несіп бұлыр еңе? Қараймын! Бірінші нәр,
фото төшеп, Инстаграмға қалырсын. Әйгенсінен, мега жүшінда, білмәрсін. Әхәдір келеге миниатюра Башқұртстанда ұжатып фильм түшірілі. Спасибо. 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 Спасибо.